Kokti salo Agartala Akhora Road amchaini Bharat Bangladesh International Railway Station beraiwi naikha hakotorni Finance Minister Pankaj Chaudhary. A salo bini logio tongkha Saltang Hangkorni DM Debapriya Bardhan tei hasteni Transport Secretary LH Darlong akosong. Tripura haste tei Bharat hakotorni baniyano teibo swkangwi twlangnani naharmungo laithangnai bisiknwi bisiktam romwi swnamjagwi tongo Bharat Bangladesh Rail Service. Paithak phaisingno tongo tabuk Bharat Bangladesh International Railway Station ni samung humung. Hakotor haphangni sokpaimani dal bidal scheme rok Tripura hasteni lukurokni thani bwswk jora tei hamkrai lama phunugwi tong. Abono nainani bagwi chasalni simi hasteo phaiwi sokpaijak hakotorni Finance Minister Pankaj Chaudhary. Chasalo hasteni dal bidal bwkhaste amchaio beraimani yagulo kokti salo Agartala Akhora Road amchaini Bharat Bangladesh International Railway Station beraiwi naikha hakotorni Finance Minister Pankaj Chaudhary. A salo bini logio tongkha Saltang Hangkorni DM Debapriya Bardhan tei hasteni Transport Secretary LH Darlong akosong. IRCON द्वारा जो railway line Bharat और बांग्लादेश का बनाया जा रहा है, उसका ही मैं समीक्षा करने आया था कि क्या देरी है, कितना कब कंप्लीट होगा। और बहुत अच्छा प्रगति है, निश्चित तौर से बहुत जल्दी कंप्लीट होगा और बांग्लादेश से आने जाने का रास्ता सुगम होगा। कब तक इनॉग्रेशन होगा कुछ? अभी एक साल से ज़्यादा लगेगा। लगेगा। अभी काज कितना गति से चल रहा है? अभी जो भी कार्य प्रगति है, जितना है एस्टिमेटेड, उससे ठीक चल रहा है। Tei bisisarokni bisingono chengsawi rwjagwi mano o Bharat Bangladesh International Railway Station hwnwi bo sakha hakotorni Finance Minister Pankaj Chaudhary. उसका हम लोग सर कंसल्टेंट्स हैं, हम लोग PMC technical advisers, हमें अमीन अपॉइंट कर रखे हैं सर, डिजाइन हम लोग देते हैं। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum Chinkhorang.